Madam, Misie, bonswar, bienveni dan laktialite sa dimans la. Enn nouvo konfigirasion lor larout pou rant an viger dan Phoenix a oter Darlot apartir merkredi prosin. Dat renouvelman learner pou bann propriyeter motosiklet ek mobilet finn repouse ziska le 1er mars 2022. Apre sa dat la, li pou konsidere kouma enn deli. A enn semenn fet Thaipusam Kavadi, finn ena seremoni konsekrasion dan Subramania Kovil dan Verdun, an prezans Premie Minis. E deor, Washington e bann prinsipal lavil amerikin an eta dalert avan linvestitir Joe Biden. Apartir merkredi prosin, le 20 zanvie, enn nouvo konfigirasion de larout pou rant an viger dan Phoenix a oter Darlot. Enn desizion neseser pou permet demar konstriksion de ranp dakse pou gagn viadik Darlot. Dan bann ler pwint, lapolis pou sir plas pou gid bann otomobilis. Konsernan santie Jumbo Phoenix, travay finn avanse par 80% e disi me, trwa flyover pou operasionel. Valérie Kali. Dan 4 mwa, sa santie ki divize an trwa parti a oter MITD, Jumbo ek Darlot pou plennman operasionel dapre Road Development Authority. Bann infrastriktir finn konplete a 80%. Avek lavanse bann travo, larout a oter ronpwin Darlot pe sanze apartir merkredi. A Darlot, nou ena enn Darlot Bridge, avek nou ena bann ranp de de kote. Sa laranp la, li pou permet trafik sorti Port Louis vinn mont lor sa pon la, apre al an direksion Phoenix. Nou, aktielman, trafik pe roul laba, nou pe bizin divert sa trafik la anba sa bridge la. Lerla nou pou reysi fer travo lot kote. Ainsi, bann otomobilis ki anprint sa larout la, de ek ver Saint-Jean, nepli pou ena enn ronpwin anfas zot mem a oter Darlot, me zot pou travers lor de vwa dakse direk dan le de sans. Toutfwa, bann lotorite finn prevwar enn amenazman spesial pandan ler pwint pou evit bann anbouteyaz. De 6h30 a 9h30 gramatin ek de 15h a 18h30 lapremidi, lapolis pou gid bann dimoun ki bizin al ziska Saint-Paul. Donk, exsepsionelman, pandan ler de pwint, sou sipervizion lapolis, bann veikil ki pou tourn an direksion Phoenix, zot pou bizin, evidaman, pran lavwa ki trouv di kote drwat, pou zot tourne, zot al Phoenix. Idem, bann ki pe sorti larout de Phoenix, ki pe al an direksion di sid, laba osi, sou sipervizion de lapolis, zot pou kapav tourne pou zot al an direksion di sid. An deor ler pwint ek an atandan lantre an operasion flyover Darlot, bann otomobilis pou bizin roul ziska Bretel Valentina pou ariv ziska Saint-Paul Phoenix, ek bann ki sorti depi Saint-Paul pou bizin desann ziska ronpwin Phoenix pou answit remont ver lesid. Road Traffic Regulations 2021 finn rant an viger apartir le 13 zanvie. Enn de bann provizion sa bann regleman la konsern bann propriyeter motosiklet ek mobilet ki ena enn learner date avan le 1er mars 2018. Anefe, dat renouvelman sa permi aprantisaz la finn repouse ziska le 1er mars 2022. Apre sa dat la, li pou konsidere kouma enn deli ki pasib d'enn lamann pa mwins ki 50 000 roupi ek enn penn danprizonnman 12 mwa. Vidi Bassiboren, Farah Konay. Dan Moris, ena anviron 200 000 dimoun ki ena enn learner pou kondir enn mobilet ou motosiklet. Enn de bann provizion Road Traffic Amendment Regulations de 2021 konsern prolonzman dat renouvelman learner pou sa bann veikil la. De par le regleman, la validite de learner's license pou mobilet ek motosiklet pe etann ziska 1er mars 2022. Donk, lotorite pe donn sa bann detanter de learner's license la enn period adisionel d'une année, setadir du 1er mars 2021 ziska 1er mars 2022, pou ki zot kapav vinn o Traffic Branch pou zot renouvle zot learner. E nouvo dat validite, set fwa si, li pou al ziska 1er mars 2026. Traffic Branch finn met an plas enn plan travay ki pa konsern bann dimoun ki finn gagn zot learner apre lafin fevriye 2018. Nou pou fer sa renouvelman la dan nou trwa sant a Moris, setadir o Traffic Branch Line Barracks Port Louis, a RJ Flacq dan nou Driving Test Centre e o Kazern Curepipe dan nou lot Driving Test Centre. Bann dokiman ki bann detanter learner license la zot bizin amene, se ki zot bizin amenn zot lorizinal de zot learner's license, zot bizin amenn lorizinal de zot kart idantite, bann etranze pou bizin amenn zot orizinal de zot paspor, e bann ki anba 18 an, zot pou bizin amenn enn kopi de zot akt de nesans. Zot pou bizin amenn enn passport size foto resan. Renouvelman learner pou fer an ord alfabetik dan Moris depi le 20 zanvie 2021 ziska le 12 zanvie 2022 e dan Rodrig depi le 20 zanvie ziska le 31 desam 2021. Lapolis dir ki si enn dimoun kondir san permi, li riske pey enn lamann ki pa depas 100 000 roupi e kapav gagn enn penn anprizonnman 1 an. Apre plizier mwa travay, finn ena seremoni konsekrasion dan Soopramanien Kovil dan Verdun. Sete an prezans bann devo ek plizier personalite, parmi ti ena Premie Minis Pravind Jugnauth. Sylvana Parimaman. Se enn long tradision, sak 12 an, bann statiet transfere ayer ek ena bann travo kouma lapintir ek infrastriktir ki refer dan tanp. Apre plizier mwa renovasion, Soopramanien Kovil Verdun finn konsakre zordi. Mahakumbhabhishekam finn demare zordi gramatin avek bann lapriyer spesial. Boukou devo finn asiste a lapriyer e parmi bann personalite ki ti prezan, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth, Ladireksion pran enn desizion, refer enn lapintir konplet, kouma zot trouve, se enn bote, se enn plezir dan sa kovil la. Bann travay ki pe fer par Task Force, lane davan, donk, nou kovil isi inn benefisie, lakour kovil inn refer, so parfe. Donk, mersi, Misie le Premie Minis. E osi, nou bizin apresie, nou bizin konpran ki, mintnan, antan ki Premie Minis, limem, li prezid Task Force. E sa montre ki ou donn linportans a sa gran teolozi la, festival ki apel Thaipusam Kavadi. Donk, ou donn linportans ki bizin, ou mem ou prezid li, e tou bann kovil benefisie d'enn fason ou d'enn lot. Soopramanien Kovil, se enn bann pli vie tanp ki ena dan Moris, li ena plis ki 100 an lexistans. Konsey Distrik Rivière du Rempart finn met an plas enn task force dan kad Thaipusam Kavadi ki pou selebre le 28 zanvie. 20 reprezantan diferan kovil sa rezion la, ainsi ki bann reprezantan plizier servis kouma CWA, CEB ek lapolis ti dan reynion la. Jenny Yalapa. Dan kad Thaipusam Kavadi, diferan kovil de lil e bann servis esansiel finn zwenn pou enn Regional Task Force. Pandan sa reynion la, bann reprezantan bann kovil finn fer zot reket opre bann otorite pou bon deroulman sa fet la. Kwa sa ki nou gagn, bann lalimier, bann patching, epi bann netwayaz, konsey finn pran desizion pou ogmant zot allowance, hein. Lane dernie finn donn zot 2000 roupi, la konsey finn pran desizion donn zot 4000 roupi. Enn fon ki gagn par minister, ki nou ogmant sa, nou donn tou bann kovil. Minis des Arts et du Patrimoine Culturel, Avinash Teeluck, pe soutenir ki National Task Force du Premier Ministre pou amenn so soutien a Regional Task Force. Fin lane dernier, ti ena National Task Force pou Kavadi. E la, li regroup, kouma mo dir ou, ena tou bann minister ki konserne, me egalman bann institision kom CWA, CEB, e tou bann kolektivite lokal, ke se swa minisipalite ou district council, dan enn bi pou koordinn tou bann demars ki bann kovil pou ena, ki bann federasion e bann asosiasion pou ena, koordine e kanaliz tou sa bann zafer la e asire ki tou bann demann, tou bann reket ki bann asosiasion, sa bann kovil fer, li et trete dan enn manier ordone. PPS Rajan Adalia finn atir latansion ki sa lokazion la, li enn oportinite pou tou enn sakenn travay lor enn meyer lanvironnman pou lil Moris. Nou pe ankouraz bann kovil e evantielman tou bann lezot plas de kilt osi. Seki fer bann, koumans donn bann bon labitid, fer triaz o nivo de bann kovil, me an mem tan osi, se edik lapopilasion ki frekant bann kovil la pou Kavedi, me osi pou bann lezot fet reliziez ki pou vini. Avek soutien bann konseye distrik de Rivière du Rempart, sa Regional Task Force la pe viz amelior bann servis piblik lor de selebrasion Thaipusam Kavedi. Zwenn nou pou kanpagn netwayaz, se enn levennman ki ti fer dan Morselman Sint-Andre azordi. Enn inisiativ bann abitan sa rezion la, sirtou dan kad bann aktivite ki pou ena dan kad fet Thaipusam Kavedi ek Mahashivratri. Nitusha Dia. Azordi gramatin, inpe avan 9 er, tipti ek gran finn reyni dan lakour Village Hall, Morselman Sint-Andre. Enn kanpagn netwayaz dan kad bann fet Thaipusam Kavadi ek Mahashivratri ki pou selebre par kominote indou. Selon bann abitan larezion, sa linisiativ la temwagn solidarite ek linite ki ankre dan sosiete morisien. Nou bizin met dan prop pou bann devo, bann tou ki pou pase pou al Grand Bassin. E prosennman, ena fet Id osi pe vini. Nou le tou nou landrwa netwaye. Nou donn tou soutien pou nou vilaz e tou bann kominote ki ena e tou bann sosiete ki ena. Gouvernman inn pran inisiativ ki bizin inpe salte, plis sirtou bann ordir plastik ki ti zete partou, partou. Se lor sa kontex la ki nou pe ramas bann ordir ki preske dan gran rout e a linteryer nou vilaz. Zordi nou mobilize pou enn kanpagn netwayaz di vilaz dan kontex Kavedi e Mahashivratri, avek kolaborasion de bann manm e volonter di vilaz. Zwenn nou pou kanpagn netwayaz, enn aktivite ki finn dire pandan enn demi lazourne, dan kalm ek bonn imer. Bann abitan finn dir ki zot satisfe par zefor ki sakenn finn fer. Kouma ou kone, depi le 15 zanvie, pena drwa servi 10 prodwi an plastik a izaz inik. Bann sipermarse atraver pei finn deza fini organiz zot pou anlev sa bann prodwi la de bann reyon e osi de bann etal. Bann Morisien dir ki zot an faver sa lalwa la, mem si pou bizin inpe letan pou abitie avek bann nouvo prodwi biodegradab. Sarah Ono Nakcheli. Bann lasiet, goble, payp, kouver ek kontener an plastik inn ranplas zot par lezot prodwi biodegradab dan bann reyon an sipermarse. Bann goble, ok, se an papie, se bio. Ena enn gro travay ki'nn abat depi lanons proibision litilizasion bann prodwi an plastik a izaz inik. Lor bann etal de sarkitri, plastik biodegradab inn ranplas bann anbalaz an plastik. Nou'nn retir tou bann prodwi an plastik, savedir tou bann prodwi kouma payp, kwiyer an plastik, bann bol an plastik, bann take-away osi. Ok, bann matier take-away, sa nou'nn fini retire. Nou'nn resevwar bann prodwi biodegradab pou nou kapav servi par rapor request ki nou ena. Bann konsomater ki nou pe rankontre, zot dir ki laproibision li pozitif pou lanvironnman, mem si sertin pe rekonet ki zot pou pran inpe plis letan pou abitie zot a bann nouvo prodwi. Moi, je trouve ça que c'est une bonne alternative parce que vu que l'environnement, les gens jettent partout, mais ça, c'est vu que biodégradable, moi, je trouve que c'est meilleur. Pli frazil, parski gete defwa ou aste manze dan sa karton la, me si ou pa pran prekosion, li kapav kase, hein. O koumansman, be, inpe difisil, me alalong, mo krwar nou pou bizin par abitie. Nou bizin servi li pou nou kone si li bon. Sa prodwi la, mo pa'nn seye. Ok. Aster mo pou gete, lapremier fwa mo pou sey li. Pou bann dimoun ki pe atann pou trouv bann kontener ek kouver an plastik dan bann reyon, zot pou bizin dezorme servi karton, banbou ek lezot matier resiklab. Anefe, avek lantre an viger lalwa anti-plastik, li inportan ki bann komersan ainsi ki bann konsomater pran konesans de bann alternativ a plastik. Se seki Usha Mossai pe propoz nou dan so reportaz. Interdiksion pou itiliz bann sak an plastik depi vandredi dernie, li pe interpel piblik, se sirtou dan le domenn de lalimantasion, plastik finn fer plas o papie. Nou servi so konek, so sak tou papie mem. nou servi bann klian. Se enn bon inisiativ. Donk, si pa mem sak an plastik, aster nou pe bizin servi, nou bizin fer. Pe vann bann konfi dan bann goble an karton. E pou bann laviann e sarkitri, pe fer bien atansion, pe itiliz bann sak an plastik biodegradab. Bann plastik degradab, lot la nou siprime net, nou pa pe servi ditou. Apre sa, enn parti bann papie blan, papie gri, se tou. Kot mwa, ena bann sak rafia, ena bann sak ki antan vakwa, bann lezot, bann soz ki biodegradab, la. E pou bann personn ki pe al bazar, zot pe prefer pran zot sak ou bann tant an vakwa. Mo met tou koumsa mem la, apre lakaz mo pou al sa ramase. Mo trouve li bon parski sak plastik bien dezord. Si ena enn pli enn papie pou mwa, li pli bon pou mwa. Mo servi mo pou zournal, mo ti kone. Bizin adapte dousman, dousman. Zot pran labitid amenn zot sak, zot tant depi lakaz. Nou pe prefer, koumadir, nou koud noumem. Nou vann sak, nou kapav koud avek latwal osi, nou kapav lave tou. Mem dan zot tant, dan zot tant, vedir 90 poursan klian pa amenn zot sak. Arete servi sak plastik. Protez lanvironnman touzour. Piblik pa pe fer otan de retisans, zot pe konpran responsabilite sitwayenn afin ki nou lanvironnman exanpte de tou polision sovaz. MRA finn met anplas enn linite pou retras bann dimoun ki pa merit gagn larzan kontribiab ki pe done atraver Wage Assistance Scheme ek Self-Employed Assistance Scheme. Bizin kone ki depi mars a desam 2020, finn debours 14 miliar roupi pou donn dan tou sekter ki ti afekte par Covid. Bann seki dan tourism pe zot kontigne benefisie de sa bann plan ded la. Natacha Martin-Baou, Candy Mangra. Bann ofisie MRA finn idantifie plizier ka diregilarite konsernan bann peyman Government Wage Assistance Scheme ek Self-Employed Assistance Scheme. Plizier demann non satisfezan finn et rezete ou revi. Sertin dimoun finn bizin ranbours som ki zot finn gagne, alor ki lezot finn fer li volonterman. Plizier anket ek verifikasion ankour a la MRA. Enn inite finn met anplas pou retras sa bann dimoun la. Ena bann dimoun ki osi, par inadvertans, zot finn fer enn demann. Par exanp, ti ena bann etidian ki pa finn go through bann kriter delizibilite, zot finn fer zot demann, ena ti fini gagn zot kas. Korek, me apre zot inn realize ki non, li pa korek, e sirtou zot inn aprann ki MRA pe vinn avek sa exersis de verifikasion la. Zot inn ranbourse. Ena enn bann ki ti fini fer zot aplikasion, me pa ti ankor gagn zot kas, zot inn retir zot aplikasion. Gouvernman pe kontign ed bann dimoun ki dan sekter tourism post Covid-19. Le sekter touristik sirtou ki touzour afekte. Donk, zot pa pe travay, ena donk bann lotel mem, par exanp, ki pa pe travay, epi ena bann dimoun ki zot pa forseman anplwaye dan lotel, me zot servi le sekter touristik, bann la osi, zot ti afekte, zot ti touzour afekte. E se la ki gouvernman inn demande a se ki ena enn extansion de de plan ded. A note ki depi lamiz anplas sa plan ded la, la MRA finn debours lasom de 14 miliar roupi de me a desam 2020. D'où lirzans ki asire ki sa larzan la, li al a bann dimoun ki merite. Deor Washington e bann kapital federal pe barikad zot dan latant ki ena bann manifestasion pro-Trump ki kapav dezenere avan linvestitir Joe Biden le 20 zanvie prosin. Finn deplway bann baryer otour bann batiman piblik e bann ranfor militer pou esey evite ki ena bann violans parey ki ti ena dan Kapitol. Asterla nou get nouvel letan avek bann previzion, donk, pou bann prosin 24 er. Aswar, letan pou mi kouver dan lest ek lor plato santral. Tanperatir minimal pou varye ant 20 a 22 degre lor plato santral e ant 23 a 25 degre lor litoral. Tanperatir maksimal pou li varye ant 26 ek 28 degre lor plato santral ek 31 a 34 degre lor lakot. Mare pou ot demin 4 er 22 ek 15 er 50, li pou bas 22 er 15 ek demin 10 er 28. Soley pou leve demin 5 er 44, pou li al kouche demin 18 er 55. E se isi ki nou zournal termine. Madam, misie, mersi ou finn swiv li. Bonn sware.